Una dietro l'altra, quindi Murino Toscani, Luciano Lorenzi e forza!